Истибэтэҕим, истэнэ олорон эрэйиэн, эҥэритэ тардан ылара эгэлгэтэ суоҕа матыыба. Истэрин куска санатын, туруйа туруктуур ырыатын, кэритыаҕа кэлэтэн дьоргуйара иһиллэрэ, кэритыаҕа кэлэтэн дьоргуйара иһиллэрэ. Мин 1961 сыллаахха Горнай оройуонун Бэс Күөлүн нэһилиэгэр төрөөбүтүм. 1978 сыллаахха Кировскай орто оскуолатын бүтэрэн баран бары кылааһынан сопхуоска үлэлии тахсыбыппыт. 79 сыллаахха бука бары армияҕа ыҥырыллыбыппыт. Ытык иэспитин төлүү бары баран 85 сыллаахха этэҥҥэ бары эргиллэн кэлбиппит. 1981 сыллаахха кэргэмминээн Галина Михайловналыын ыал буолбуппут. Бастакы оҕобут улахан кыыс Ньургуйаана 82 сыллаахха Бэскүөлүгэр төрөөбүтэ. Онтон иккис кыыс 84 сыллаахха Бэрдиэстэхэ төрөөбүтэ. Үһүс кыыс 85 сыллаахха бу Оттоһут нэһилиэгэр төрөөбүтэ уонна төрдүс кыыспыт 97 сыллаахха Дьокуускай куоракка төрөөбүтэ. Үс кыыс ыал тоҕус сиэннээхпит. Кинилэр үлэлэриттэн-хамнастарыттан, кинилэр ситиһиилэриттэн биһи эмиэ ийэлээх аҕалар үөрэбит-көтөбүт. Ол курдук биһиги икки улахан кыргыттарбыт дьиэ кэргэттэрэ республиканскай тыа сирин дьиэ кэргэнэ куонкуруска кыттаннар 2017 уонна 18 сылларга Ил Дархан гранын ылбыттара. Ол улахан ситиһии уонна Туйаара Туйаара дьиэ кэргэнэ Российскай дьиэ кэргэн кинигэтигэр кыһыл суругунан суруллубуттара. Кини үөрэппит, ииппит, такайбыт холобурдарыгар биһиги билигин олохпутугар сүрдээҕин туһанабыт. Ол курдук биһиги бары общественнай олоххо көхтөөхтүк кыттабыт, культурнай буоллун, спортивнай буоллун, дьиэ кэргэн тутулугар буоллун, барытыгар ийэлээх аҕабыт биһигини ииппит холобурдарынан билигин олохпутугар туһанан олоробут. Мин оҕолорбун оттон кыра эрдэхтэриттэн эмиэ үлэҕэ-хамнаска уола суох буоламмытым барыларын оннукка үөрэппитим. Уопсайынан үс күтүөтүм Бары этэҥҥэ үчүгэй баай уолаттар түбэһэннэр этимиэ күүс-көмө өйөбүл буолаллар. Окко-маска там бары кэлэн көмөлөһөллөр. Бу нэһилиэк тоҕус сыллартан нэһилиэк улуустааҕы күрэхтэр балаҕанна били туох диэннэн ыытыллаллар этэ. Спартакиада курдук. Холобура уон көрүҥҥэ Бу уон күнүттэн мин тоҕуһугар кыттар этим. Остуол оонньууларыгар, сүүрүүгэ-көтүүгэ, хапсаҕайга, мас тардыһыытыгар, волейболга. Дьэ биир саамай сөбүлээбэтим футбол этэ, онно олох кыттыбатаҕым. Бу мэтээллэр оҥоһуллуохтарыттан бу 60 мэтээллээхпин. Итиннэ сүрүннээн оттон үчүгэй көрдөрүүлэрим мээнэ мас тардыһыытыгар уонна волейболга этэ. Уһанабын, ыллыыбын, ырыа айабын, хоһоон суруйабын уонна кулуупка үлэлиир буоламмын, оттон ырыа-тойук өттүгэр улууска даҕаны, нэһилиэккэ даҕаны, республикаҕа даҕаны буолар күрэхтэргэ, куонкурустарга элбэхтик кыттыбытым. Бэйэм билигин 60 ырыалаахпын. Онтон билигин бу быйыл 60-мын туоларбынан отучча ырыабын ырыанньык оҥорон таһаарбыт киһи диэн үлэлэһэйдибин. Онон Күндү бэйэтэ манна дьиэ кэргэнигэр кыыс оҕолордоох отуттарын чугас тигиитэн бу манна Лига отцов Айхал. Константин Иванович Габышевтаах элэһэртахтарына наар аҕа уолунаан эрэ диэн конкурс буолар аҕа кыһынаан диэн тоҕо хаан да буолбатый диэн бэйэтэ маннык инициативалаан оннук проект хоруйан биһи оннук күрэхтэһиини ыытан турабыт. Бу нэһилиэккэ депутатынан уон сылга сылдьыбытым. Ол кэмҥэ атын депутаттар чахчы били нэһилиэк туһугар элбэхтик оройуоҥҥа даҕаны республикаҕа иһин туруорсар этибит. Уонна онтон түөлбэни биэс сыл салайбытым. Бу олорор сиринэн түөлбэлэр диэн бааллар этэ. Ону кытта общественнай тэрилтэлэргэ аҕа түмсүүтүн сүүрбэччэ сыл салайбытым. Уопсайынан түмүүгэ үчүгэйдик иһин бу сүүрбэччэ сыл буолан баран ити Лига отцов республика диэнэ эмиэ мэтээлин биэрэн тураллар. Элэккэйэ олох ээх диэбитинэн сылдьар киһи буолла. Хаһан да кыыратын тардарын көрбөппүн да истэ да иликпин. Хаһан даҕаны хастанааччы да суох. Ханнык да балаһыанньаҕа культура буоллун, спорт буоллун куруук баар. Аҕа мындыр долкуйунан арчыланар дьиэ кэргэн, ийэ сырдык мичээринэн арыйа сырдыыр. Иллээх дьиэ кэргэн истиҥ сыһыан, бигэ дьиэ кэргэн бөҕө тирэх. Мааны дьиэ кэргэн дьоһун олох, дьоллоох дьиэ кэргэн үрдүк үөрүү.